Goode Morjes aula. Un soo aus wie aul säden, daut vondoag es nich eene jeweenelje Aundacht. Wie wellen junt eene Jeläajenheit jäwen toom metdeelen. Un een Dinkj, waut wie utjefungen haben, es, daut wie feelen ons disconnected. Un wie räden een poa Moonat trigj, woo wie feelden ons wäajen daut latste haulwe Joa, waut wie derch sent jegonen, daut wie haben nich kunt dän Kontakt haben met junt, waut wie wullen haben. Soo, wie dochten, wäajen wie Muttasdach, wie deeden toop räden aun Muttasdach, vondoag wudd daut paussent sennen, daut wie wudden soo een Leet, bloos ons proowen vondoag zemorjes opptobuen, ons treesten. Un wan jie een Voda vondoag sent, wan daut Vodasdach es, bie de Kjoakj komen doonen, un wie grulen ons veleicht noch mol. Wäajen wie aus Vodasch, wie weeten, wie komen foaken kort. Na, waut woat de Prädja dan sajen äwa Vodasch? Waut woat de Prädja sajen, waut negativ es? Waut woat de Prädja räden, waut de Voda bloos bäta saul doonen? Ekj well daut vondoag dreien, un wie wellen daut vondoag dreien, wie wellen Vodasch ieren vondoag zemorjes. Wie wellen haben, daut Vodasch feelen sikj oppjebut, ermoot, un daut see woaren seenen, waut fa een grooten Unjascheet see en de Welt moaken doonen. Vondoag, Vodasch, wie wellen sajen, Dankscheen fa woo Gott junt brucken deit en dise Welt. Un ekj wudd jleichen to sajen, Happy Father's Day to aule junt Vodasch, waut hia sitten doonen vondoag, un to dee, waut no dit woaren horchen, Happy Father's Day. Een Dinkj, waut kloa es en de Bibel, un uk, wan wie en de Welt nenkjikjen doonen, daut doa es kjeene Persoon en dise Welt, waut een jratren Unjascheet moaken deit en ons Läwen, es een Voda. Hia sent bloos een poa Dinja, waut ekj kjikjen deed. Un dit sent statistics, waut ons kjlien bät sajen, waut fa een Unjascheet een Voda moaken deit. Dee, waut onen Voda sent, dee sent väl dolla, daut see en jewesse Dinja nenfaulen woaren, aus soone, waut een Voda haben. Toom Biespel, äwa haulf von de Kjinja, waut oppwaussen doonen, waut wudden kjennen sajen, oam oppwaussen doonen, nich jenuach haben, daut sent soone, waut en Heim oppwaussen doonen, waut doa nich een Voda es. Wieda, äwa haulf von dee, waut en Jefenkjnis sitten doonen, sent soone, waut nich een Voda haben. Un von Jugend, waut en Jefenkjnis sent, soone, waut faustjenomen sent, 85% von dee, daut sent soone onen Voda. 90% von dee, waut von Tus rannen, soo to sajen een runaway, soone, waut nich mea tus wellen läwen, 90% von dee, dee sent onen Voda. 75% von Kjinja ooda Jugend, waut met Drugs Trubbel haben un motten dus een Rehab Center, 75% von dee, dee komen von een Heim, waut nich een Voda haft. Äwa 60% von Jugend Suicide, soone, waut äa Läwen nämen doonen, sent onen een Voda. Un 70% von soone, waut nich de School gaunz derchmoaken, sent soone onen Voda. Oba daut dreit sikj uk. Wäa en een Heim oppwaussen deit, met een Voda, waut toop bliewen deit met äare Mutta, dee sent 90%, daut see woaren, daut es de statistics, daut see woaren een Läwen haben, wua see jenuach woaren haben. Un daut see woaren een Partner finjen, dee toop bliewen. Un soo doa es kjeena, waut een jratren Unjascheet moaken deit, es een Voda. Soo, waut es een Voda dan? En Enjelsch haft wäa mol jesajcht, irjent eena kaun een Voda sennen, oba daut nemt een besondren Maun toom een Dad sennen. En Enjelsch saj wie, anyone can be a father, but it takes a special man to be a dad. Soo, ekj jleew, wan wie von Dad un Voda un Papa, saj wie noch mol en Plautdietsch, doa es een kjlien bät een Unjascheet. Een Voda es irjent eena, waut met eene Fru toop een Kjint to Welt brinjen deit. Oba een Voda ooda een Papa ooda een Dad es soona, waut en Leew, Jnod wiesen deit to een Kjint, soo daut hee dee opptrakjen deit, om Jesus Christus notofoljen. Ekj jleew, een besta Wajch, de baste Wajch, woo wie wudden kjennen sajen, waut een Voda es, es daut een Voda es een Schophoad. De Bibel lieet, daut Jesus es de Schophoad. Hee es de Schophoad von de Kjoakj. De Bibel brukt uk daut Wuat Schophoad enne Städ Pastor. Wie sajen Pastor, oba daut es daut selwje Dinkj. Een Voda en soone Wajch es dan soona, waut een Pastor es fa sien Heim. Un hee es de Leida, hee es dee, waut Moot brinjen deit, hee es dee, waut leiden deit, un hee es dee, waut Leew brinjen deit. Een Voda es uk soona, waut vesorjen deit fa sien Heim, fa siene Famielje. Soo, Vodasch sent dee, waut väl Stunden Dach schaufen un noch mol lange Doag enne Wäakj, dee schaufen un schaufen un noch mol jlikjen see de Oabeit, oba noch mol jlikjen see nich de Oabeit. Un doch doonen see daut, soo daut doa jenuach es fa de Kjinja un fa de Fru. Un ekj well sajen to junt Vodasch, dankscheen. Dank fa de Oabeit, waut jie doonen, soo daut doa jenuach es fa june Famielje. Un ekj saj daut nich, daut daut bloos de Maun es, waut doa kaun schaufen, noch mol es daut uk de Fru ooda de Elren, de Kjinja, waut uk waut Jelt vedeenen doonen, oba daut es de Maun, waut foaken daut mieeschte deit. Un hee deit vesorjen fa daut Heim. Un doa sent noch mol, well de Papa waut kjeepen fa sikj selfst, waut dieret, veleicht een nieet Koa, een Truck or something, well waut dieret kjeepen fa sikj selfst. Un, oba wan doa nich gaunz jenuach Jelt es, dan deit hee daut waut kjeepen fa de Famielje, soo daut dee aule kjennen waut kjrieen von daut. Un ekj well sajen Dank to de Vodasch, waut daut doonen. Daut es wichtich, waut jie doonen. Daut Jelt vedeenen fa june Famielje un vesorjen fa dee. Un ekj denkj, ekj hab met väle Wieet jerät. Un wan Wieets räden doonen von waut fa Oabeida see aunnämen doonen, eent von de jratste Dinja, waut see vesäkjen doonen, es, see wellen ieeschtlich een Maun, waut befriet es. Un jie, wäa Wieet sent, jie weeten, von waut ekj räden doo. Soona, waut eene Famielje tus haft, dee well to Oabeit foaren. Hee well eene goode Oabeit doonen. Hee well sien Jelt vedeenen, daut hee kaun vesorjen fa siene Famielje. Un doa es eene väl jratre Veauntwuatlichkjeit fa soona, waut befriet es, wäajen hee haft Menschen tus, waut hee fa vedeenen deit. Un Kathy räd een kjlien bät, un ekj jleew, daut wia soon goodet Biespel von woo Gott ons Voda es. Oba een Voda es uk soona, waut sien Heim schoonen deit ooda beschitzen deit. Un dit meent mea aus bloos tus veleicht waut haben, waut eena wudd kjennen daut Heim beschitzen, daut es nich, waut ekj von räden deed. Oba unja de Voda es eene Beschitzunk fa soone, waut doa wonen doonen. Daut hee an beschitzen deit. Daut see feelen sikj beschitzt en dän Heim. Daut see feelen sikj, daut see jehieren doonen. Daut et eene Städ es, wua see vereiwen kjennen. Un daut es de Voda, waut daut foaken brinjen deit. Un dan wieda, soo ekj aul säd, daut een Voda sennen es een Priesta sennen en däm Heim. De Voda es dee, waut jeistlich leiden deit. De Voda es dee, waut de Väabilt es fa ons himmelschen Voda. Un de Voda es dee, waut foaken tweschen Gott stonen deit un sien Heim stonen deit. Un dan wudd ekj sajen to ons Vodasch, un ekj saj, wie sent de Priesta von een Heim. Ekj meen nich werkjlich, daut wie, soo aus de Katholiken daut ooda de Juden daut hauden, daut wie ons von de Kjleeda auntrakjen doonen. Daut es nich, waut ekj meenen doo. Oba wie daut iernst nämen doonen. Un wie daut seenen doonen, wua Gott ons jesat haft, daut wie kjennen onse gaunze Heims leiden. Wie moaken een grooten Unjascheet. Wan wie bäden fa onse Kjinja, wan wie bäden fa onse Frues, wan wie bäden fa onse Kjoakj, wie stonen aun fa dee. Soo, ekj wudd sajen to ons Vodasch, daut bodat nich, woo Gott ons jemoakt haft. Wan wie stelle Mana sent, Gott haft ons aus een Priesta jesat en ons Heim. Wan wie dolla veleicht bät luda sent un väl räden doonen un wie wudden kjennen sajen, wie sent secha en wäa wie sent, Gott haft ons je Priesta jemoakt en ons Heim. Wan wie nich seenen, waut Gott en aundre Priesta deit, wan wie Gott danken fa de Jeläajenheit, waut hee ons jejäft haft, daut wie een Priesta en ons ieejnet Läwen sent. Wieda, een Vodaschoft es een Rotjäwa sennen to jinjre Menschen. Un hia woa ekj no soone räden, waut veleicht nich Kjinja haben. Ooda fa soone, waut een Rotjäwa sennen. En Enjlisch saj wie, wie sent een Mentor. Ekj weet een Dinkj, waut sea riew es mank Mennoniten, es väle von ons, wie haben nich eene Jemeenschoft met ons Voda. Ooda wie waussen opp onen ons Voda. Un doa es dan eene Jeläajenheit fa ons Mana, wan wie bät romkjikjen doonen un seenen, wäa fält een Voda. Daut es nich, daut wie woaren äa Voda äa Plauz nämen, oba wie woaren selfst een Voda sennen. Un doa woat foaken jerät von Gott es de Voda, waut wie niemols hauden. Oba weet jie, Mana, jie kjennen dän Voda sennen. Jie woaren niemols dän Plauz nämen, oba jie kjennen dän Voda sennen fa dee, waut hia nich een Voda sent. Jie kjennen dän Priesta sennen, waut bäden deit fa an, Rot jäwen deit. Jie kjennen dee sennen, waut de Sechakjeit brinjen deit, de Moot brinjen deit en jinjre Menschen. Ekj jleew dan, wie sent väle en onse Medd. Soo ekj well ons Mana vondoag ermootjen. Wan jie bie de Oabeit sent un doa unja jinjre Mana sent un jie jäwen Rot, daut es een goodet Dinkj. Woa wie daut unjastetten? Woa wie ons frie moaken, daut wie daut metdeelen doonen, de Moot, de Treest met aundre, waut wie kjennen jäwen? Un dan, wan wie romkjikjen doonen, wie seenen doa sent soone, waut Noot haben, woa wie de Leew, woa wie nich jietsich sennen met onse Leew, met no aundre, besonda jinjre Mana. Un dan, woa wie daut derchseenen. Väle jinjre Mana, besonda en jinjre Mejales, waut nich een Voda haben, wua see eene goode Jemeenschoft met haben, see woaren Fäla moaken. Oba woa wie met an toop de Tiet derchgonen. Wan kjeena aundra een Gloowen haft, daut met an irjent waut woat woaren, wie aus Mana, woa met an gonen doonen, woa wie dee sennen, waut de Jnod un de Leew wiesen deit, waut Gott an jäwen deit. Soo, wan wie doa äwa denkjen doonen, wie kjennen seenen, daut Vodaschoft es een Gottesdeenst. Un daut es een wichtja, groota Gottesdeenst. Un ons aulmajchtja Gott haft dit jejäft no Vodasch, soo daut Vodasch kjennen een gooda Voda sennen to de Famieljes. Daut es een Gottesdeenst. Dit es woo dee kjennen Gott deenen met äa Läwen, woo see vesorjen doonen fa de Famielje un woo see bäden doonen fa dee un woo see leiden doonen. Un ekj well uk sajen daut aule von ons, waut emma wie doonen, daut es een Gottesdeenst. Un kjenn wie daut aunnämen, soo daut. Un daut weeten, daut Gott haft een Loon fa daut. Un wan wie met aundre Menschen metgonen un wan wie Moot jäwen un waut emma wie doonen, waut wie schaufen doonen, kjenn wie daut seenen, kjenn wie daut aunnämen, daut es een wichtja Gottesdeenst. Ekj well läsen en Kolossa Kapitel 3, Varsch 23 bat 24. Sajcht et dit: Aules waut wie doonen, daut doot von Hoaten, jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Jie weeten, daut jie vom Harn een Aufgoot kjrieen woaren, jie deenen däm Harn Christus. Soo, wan wie een Voda sent, un wan wie uk Fäla moaken doonen, daut es een Gottesdeenst. Wie doonen daut nich bloos fa onse Kjinja, wie doonen daut fa Gott. Un daut brinjt een eewjen Loon. Un wie woaren daut nich vejäten. Wan wie dan sajen, daut Voda sennen es een Gottesdeenst, wie sellen daut dan iernst nämen. Soo aus et hia sajcht, daut wie sellen daut doonen soo aus fa Gott. Soo, wie woaren nich jlikjjeltich sennen, soo aus Vodasch. Un wan wie Mana sent, waut onse Leew aufjäwen met aundre, wie woaren nich jlikjjeltich sennen, wie woaren daut iernst nämen. Un daut es jeistlich, daut et een Gottesdeenst es. Daut es nich, en Enjlisch saj wie daut secular. Daut haft nuscht to doonen met Gott. Ekj well ons vondoag ermootjen, aules waut wie doonen, haft waut to doonen met Gott. Aules waut wie doonen es jeistlich. Doa es nich een Dinkj waut wie doonen, waut nich vebungen es met waut jeistlich es. Soo, wie woaren daut nich scheiden, daut waut jeistlich es un daut waut fleeschlich es. Daut es aules vebungen met woo wie Gott deenen doonen. Dit meent dan, daut wie motten eene Jemeenschoft haben, waut de Unjagrunt es von waut fa Voda wie sent. Un wan jie eene Mutta sent, daut es krakjt soo. Daut meent nich, daut wie nu motten endren, daut wie een Voda sent, daut jana es. Daut meent nich, daut wie nu, wan wie een jewesse Personality haben, daut wie daut endren doonen, soo daut wie dolla soonen likjen doonen. Ooda foaken sitt daut soo, een aundra Voda, dee vesteit sikj met aules, nich? Daut es soon gooda Voda. Oba wie aus Mana, Gott haft ons jemoakt, krakjt soo aus wie sent. Wiels wie sent, wäa Gott ons jemoakt haft toom sennen. Un wiels wie daut aunnämen, toom Gott deenen, soo soo aus wie een Voda sent. Un een Gottesdeenst, daut brinjt een eewjen Loon. Un krakjt soo aus Gott woat de Frues beloonen, daut see eene Mutta wieren, Gott woat Vodasch beloonen, fa woo hee hia een Voda wia. Soo daut es nich bloos daut, waut wie enne Kjoakj doonen. Daut es nich bloos, woo wie sinjen doonen. Daut es nich bloos, woo wie uthalpen bie de Kjoakj. Daut es nich bloos de Aundachten, waut wie brinjen doonen. Aules, waut wie doonen fa onse Kjinja, Vodasch, daut brinjt een Loon. Un wan wie ver Gott woaren stonen, dan woat Gott no ons sajen, wie wie Vodasch sent: Ekj sach, waut du fa diene Kjinja deetst. Ekj sach de Leew un de Jnod, waut du met dee deetst. Soo, daut es dan wichtich, daut wie een Plon haben, fa woo wie onse Kjinja woaren jeistlich leiden. Soo aus hia woat jesajcht, de Voda es dan de Väabilt fa ons, fa waut Gott es. Onse Charakta, waut wie fa onse Kjinja doonen, daut woat vejlikjt met waut Gott haft fa ons. Soo, wan wie een Väabilt sent fa onse Kjinja, daut es derch waut wie aus Vodasch doonen, daut onse Kjinja kjennen bäta lieren, wäa Gott es. Soo, waut sent een poa Wäaj, woo onse Kjinja kjennen lieren, wäa Gott es? Ekj jleew, ieeschtlich wudd wie sajen, daut Vodasch kjennen Metleet wiesen to äare Kjinja, soo daut de Kjinja kjennen lieren, waut fa een Metleet Gott haft fa an. Soo Psalm 103, Varsch 13 sajcht: Soo aus een Voda Metleet haft met siene Kjinja, soo haft de Herr Metleet met dee, dee am ferchten. Soo hia seenen wie, daut Gott haft Metleet fa ons, een grootet, deepet Metleet. Hee leeft ons soo deep. Un dit es een groota Wajch, waut een Voda uk kaun soone Leew wiesen to siene Kjinja, soo aus ons Voda em Himmel deit. Wan onse Kjinja Fäla moaken doonen, ekj jleew, daut es sea leicht fa ons, daut wie bloos sajen: Ekj säd die, daut wudd passieren. Ooda noch mol sajen wie onse Kjinja: Daut es nuscht, daut es kjeen Grootet. Hia mau roaren. Oba ekj jleew, wan wie Metleet haben met onse Kjinja, dan bewies wie daut Metleet, waut Gott fa ons haft. Weet jie, fa Gott es aules waut Kjlienet. Hab jie mol äwa jedocht? Wan wie äwa jewesse Dinja roaren doonen, fa Gott es daut een Kjlienet. Oba Gott roat met ons met, wäajen hee haft Metleet fa ons. Un wan wie aus Vodasch, wan wie uk seenen, dit waut onse Kjinja derchgonen, daut es fa ons een Kjlienet, fa an es daut nich. Fa an es daut eene schwoare Sach. Un wie woaren dan Metleet haben fa an. Wada noch een Wajch, woo wie een Bewies sent fa Gott sien Charakta, es woo wie onse Kjinja belieren doonen. Un ekj jleich, woo de plautdietsche Bibel daut äwasaten deit, en Hebräa Kapitel 12, de 7. Varsch. Un daut es een Unjascheet tweschen belieren un strofen. Soo, wan wie Vodasch onse Kjinja belieren doonen, daut meent, wie doonen an trajchtwiesen. Wie lieren an woo bäta toom läwen. Un krakjt dee Varsch, dee läst es dit: Nämt daut aun aus Belierunk. Gott behaundelt junt soo aus Säns. Wäa es een Sän, dän de Voda nich stroft un trajchthalpt? Soo, wan wie aus Vodasch onse Kjinja behaundlen doonen, un wan wie dän Hug jäwen, no de belieren, wan wie an foaken sajen, daut wie an leewen doonen. Un wan wie trigjkjikjen doonen, waut fa Tieden es daut, daut onse Vodasch een grooten Unjascheet moaken deeden en ons Läwen? Daut wia, wan wie een Fäla moaken deeden. Un doch, waut deeden see? See bruckten dän Fäla, waut wie jemoakt hauden, om ons wiesen, woo wie daut näakjste Mol kunnen bäta doonen. Un dee Dinja bliewen met ons. Wäajen daut es een Bewies, woo Gott ons belieren deed. Un dan krakjt soo aus een Voda ons eene Städ jäwen deed, wua wie jehieren doonen. Gott jeft ons eene Städ, wua wie jehieren doonen. Wie sajen foaken, mien Voda sien Nomen es, un ekj jehia to dise Famielje. De Voda jeft ons eene Städ, wua wie jehieren doonen. Un weet jie, wan wie Christen sent, ons himlische Voda jeft ons eene Städ, wua wie jehieren. Wie sent nich soo aus wie kjeen Heim haben. Wan wie en Jesus sent, wie haben eene Städ, wua wie to jehieren. Un dan, wie aus Vodasch, wie wiesen Leew, wan doa uk nich emma een Wajch es, wua de Leew vedeent woat. Wie seenen en Lukas Kapitel 15, woo de Voda sienen Sän aunnämen deed, dee waut wajchjegonen wia. Un dan, wie aus Vodasch, wie kjennen onse Kjinja Moot moaken. Wie kjennen an aunspornen. Foaken es daut, daut wan wie aus Elre, wie haben Trubbel Moot foten. Wan wie sent onmootich un wie haben Hopninj veloaren. Oba wan doa bloos eena es, waut ons von hinjen een kjlien bät metpushen deit, dan kjenn wie daut. Un wan wie aus Vodasch doonen, wie kjennen soon grooten Unjascheet moaken en onse Kjinja äa Läwen. Jo, un wie weeten, daut wie Fäla moaken, onse Kjinja moaken uk Fäla, nich? Un foaken es et soo, wie ons Kjint een grooten Fäla moakt. Un dan fält doa de Voda, waut doa hinjaraun kjemt. Un waut dee Moot jäwen, met Jnod un Leew un Jeduld, un dee wieda wiesen, soo daut dee nich en daut Fäla brucken bennen bliewen. Un soo, 1. Tessalonicha 2, de 11. un 12. Varsch sajcht: "Jie weeten, daut wie jiedren von junt, soo aus een Voda siene Kjinja, Troost un Moot toojesproaken haben. Wie spornen junt aun, soo to läwen, aus sikj daut ver Gott jehieet. Jie sent von Gott fa sien Rikj un siene Harlichkjeit jewält." Un soo aus een Voda haft eene groote Jeläajenheit, dit to wiesen to siene Kjinja. Un dan, waut fa Leida wia Jesus Christus? Jesus Christus wia een Deena. Hee deed siene Jinja leiden derch an deenen. Soo es et uk, daut wie aus Vodasch eene Jeläajenheit haben, daut wie daut, waut wie wellen, soo aus Christina aul säd, daut oppjäwen, soo daut wie kjennen onse Kjinja deenen. Un waut een groota Bewies es daut dan fa de Leew, waut Jesus haft fa ons, wan wie daut doonen. Oba ekj wudd de ieeschte sennen, waut doa wudd gaunz toostonen, daut een Voda sennen es schwoa. Ekj weet nich, de ieeschte Mol, waut jie een Kjint no Hus brinjen deed, wan jie een Voda sent. Daut kjliene Baby hoolen, daut Baby es veleicht waut 6 ooda 7 Punt. Un eena helt daut kjliene Baby enne Haunt, daut es een Voda. Un waut fa Jedanken jeit ons dan derch? Woo woa ekj daut met dit kjliene Kjint aufjäwen? Woo woa ekj een Voda sennen to daut, waut Gott jejäft haft? Un wie grulen ons, om een Voda sennen. Wäajen hia es een Dinkj, waut jieda Voda mott jriepen, jleew ekj. Un ekj räd, bejriepen. Ekj räd met väle junge Vodasch. Un daut es dit. Aule Vodasch sent Voda to de ieeschte Mol. Wie sent aule Voda fa de ieeschte Mol. Gott haft ons goanich eene Jeläajenheit jejäft, daut wie ieescht kjennen eewen. Gott jeft ons een Kjint, nu sajcht hee, nu sie jie een Voda. Un daut meent, daut wie woaren Fäla moaken. Wie woaren kort komen. Oba Gott haft ons onse Kjinja jejäft, daut wie kjennen Voda to an sennen. Woa wie daut dan iernst nämen? Wan Gott docht, daut wia een Fäla, daut hee wudd ons Kjinja jäwen, hee wudd ons nich han Kjinja jejäft. Soo Gott haft ons de Jeschenkja jejäft, daut wie een Voda kjennen sennen. Un wan wie Fäla moaken doonen, woa wie nich oppjäwen aun Voda sennen. Ekj jleew, doa es nich een Voda enne Welt, waut wudd sajen, ekj doo daut emma gaunz perfekt. Oba wan wie een Fäla moaken doonen, woa wie daut bekjanen, woa wie onse Kjinja daut froagen, daut wie daut, dee ons to woaren to goot hoolen, un dan woa wie wada een soo goot aus wie kjennen Voda sennen. Soo, jie weeten goot, wie wonen en eene Welt, nich, daut wie de Mana nich väl Ea kjrieen deit. Ons Kultua, nich, daut sajcht sea, daut de Mana veleicht nich soo huach es, ooda daut Frumenschen sellen mea doonen aus de Mana, ooda waut. Un Mana, dee kjrieen nich de Ea, de Ea es waut see fälen deit. Un wie motten vestonen, woo Gott een Maun haft jemoakt. Un Gott haft een Maun soo jemoakt, krakjt soo aus hee well. Een Leida fa siene Famielje, een Maun waut stoakj es un waut kaun Gott nofoljen. Nich een Maun waut doajedrekjt es. Un soo, ekj well junt Vodasch bloos ermootjen, daut Gott haft een Plon fa die. Un wie motten daut bejriepen, waut Gott opp iernst haft jemoakt en een Maun. Un wie wellen junt Ea jäwen fa daut. Wie wellen vondoag schluten met een bät een poa Dinja sajen to Mana, waut een Voda sent. Ekj well vondoag besonda no Vodasch räden. Ekj weet, daut jie, wan jie een Voda sent, soo aus ekj, jie seenen foaken väl dolla, wua jie kort komen doonen, aus wua jie goot doonen. Gott siene Jnod es jrata aus onse Fäla. Woa wie daut werkjlich von doa aunnämen? Daut es väl, waut eena wudd kjennen sajen, wan wie kort komen, dan sell wie soo steit. Wie weeten, wua wie kort komen. Oba Vodasch, woa wie daut von doa foten, daut Gott haft ons Jeschenkj jejäft, onse Kjinja. Woa wie daut iernst nämen, daut Gott siene Jnod es jrata aus onse Fäla? Un woa wie ons Bastet doonen? Un dan ons Bastet es jenuach. Gott deit ons brucken, wan wie een Voda sent. Un een Dach, woa wie ver Gott stonen aus Vodasch, dan woa wie lieren, waut wie aul jedonen haben. Soo, woa wie daut iernst nämen, woa wie daut iernst nämen, waut Gott jedonen haft en ons, un woa wie daut bewiesen to onse Kjinja. Un daut Vodasch, Gott woat junt een eewjet Loon jäwen, een goodet eewjet Loon. Un jie kjennen daut weeten, daut jie denkjen dan, Gott haft een Loon fa junt. Un to junt Frues, ekj well junt, ekj well aule ons ermootjen. Woa wie ons Maun loten leiden, soo aus hee well. Un soo aus met de Gowen, waut Gott dee haft jejäft. Soo aus wie wudden leiden, es aundasch aus woo ons Maun well leiden. Un daut es, daut sent dan, woa wie dee loten leiden, soo aus woo Gott dee leiden deed. Un woa wie dee loten Leida sennen, woa wie dee loten en onse Kjinja nenbuen, soo aus see wellen. Un noch mol meent daut, daut wie motten bät trigjstappen un dee loten soo doonen. Woa wie ons Maun Ea jäwen, woa wie dee oppbuen. Un wan wie to dee räden fa onse Kjinja, woa wie waut Goodet Wieed brucken, soo daut onse Kjinja uk woaren to dee kjikjen, soo aus dee een gooda Maun es. Un wan wie to onse Frind räden, woa wie soo oppaussen, waut Wieed wie brucken, daut wie dee oppbuen doonen, daut wie dee Moot jäwen. Un wan onse Frind sikj räden doonen, daut see weeten, daut, jo, mien Maun, daut es een gooda Maun. Un soo woa wie, Frues, wie haben eene groote Jeläajenheit, daut wie kjennen soo väl Goodet doonen fa ons Maun. Un Gott haft een Plon fa dee. Un woa wie dee unjastetten, woa wie dee oppbuen un loten leiden, krakjt soo aus woo Gott dee leiden deed. Un fa soone, waut nich een mea hia een Voda haben. Ooda soone, waut veleicht een Voda haben, oba nich eene Jemeenschoft haben met an. Gott em Himmel es ons Voda. Wua ons Voda kort komen deed, Gott kjemt nich kort. Wua ons Voda äare Leew kjemt kort, Gott siene Leew kjemt nich kort. Un Gott woat ons niemols veloten. Un wan doa Mana sent en jun Läwen, wan jie nich een Voda haben, kjikj een kjlien bät rom, waut fa een Mana Gott en dien Läwen haft jesat, daut Gott dee kaun brucken, om die to ermootjen. Wie wellen noch schluten met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie sent froo vondoag, daut wie kjennen toopkomen un metdeelen, waut ons aum Hoat es. Un daut es vondoag nich eene jeweenelje Bootschoft, eene jeweenelje Aundacht jewast. Oba Gott, wie sent eene Kjoakj, wua wie wada toopkomen. Wie wellen eene Jemeenschoft wausen met eenaundern. Wie wellen eene Jemeenschoft wausen met die. Un Gott, ekj bäd vondoag fa jieda Voda, waut hia es, jieda Maun, waut hia es, waut sikj soo feelen deed, veleicht daut hee kort komen doonen deed, ooda daut hee nich jenuach es. Gott, ekj bäd, daut du woascht met dien Jeist en an schaufen, daut wan see trigjkjikjen doonen un veleicht Fäla seenen doonen, oba daut see woaren wieda wajch kjikjen to aules, waut du an to roopen deist. Wie bäden aule dise Dinja en Jesus Christus sienen Nomen. Amen.